Enkarregadu Negósiu Embaixada Estadus Unidus Amérika Timor-Leste, Tom Daley, organiza diskusaun Fórum Klabis kona-ba kooperasaun seguransa ho Timor-Leste. Diskusaun Fórum Klabis iha rezidénsia Embaixada Amérika Dili, kuarta-feira semana ne'e, organiza husi Estadus Unidus Amérika, ko'alia kona-ba kooperasaun seguransa Estadus Unidus Amérika ho Timor-Leste, liuliu aeroportu Baucau, formasaun ba PNTL no F-FDTL, no saúde hodi kombate COVID-19. Projetu reabilitasaun ba aeroportu Baucau ho totál osan dolar millaun 10.6, formasaun dahuluk ezersísiu militár Forsa Terrestre, dalan ba dame iha formasaun no interkámbiu kultura, fundu ba kombate COVID-19 ho osan hamutuk millaun 2.3. Enkarregadu Estadus Unidus Amérika Tom Daley hateten, aliansa no parseira sai nu'udar elementu importante atu bele hametin pás no estabilidade iha rejiaun no nasaun hanesan Timor-Leste. Permite ha'u atu komesa hodi énfaze katak aliansa no parseria sai nu'udar elementu importante atu bele mantein pás no estabilidade iha rejiaun, no mós iha país hanesan Timor-Leste. Timor-Leste nu'udar parseiru ida ne'ebé importante ba Estadus Unidus Amérika, atu bele hala'o tipu kooperasaun sira ho hanesan ne'e. Nia mós hatutan, razaun parseira ho governu Timor-Leste tanba nasaun rua partilla prinsípiu no valores ne'ebé hanesan, mak direitus umanus, liberdade espresaun no demokrasia. Ami halo parseria ho governu Timor-Leste ne'e, tanba ita-nia nasaun rua kompartilla prinsípius, valores ne'ebé hanesan, maka valores sira-ne'e maka direitus umanus, liberdade espresaun no demokrasia. Operasaun kompletu hanesan tuirmai, millaun 10.6 ba reabilitasaun konjuntu aeroportu Baucau, no apoiu komponente aéreu F-FDTL nian iha juñu tinan 2021. Millaun 2.3 anunsia iha setembru tinan 2021, hodi harii fasilidade izolamentu, konstrui unidade kuidadu intensivu móvel, no hadi'a asesu ba bee no saneamentu, hodi kombate COVID-19, finansia husi Komandu Indo-Pasífiku Estadus Unidus Amérika no USAID. Ekipamentu protesaun no salva vida oferese ba Timor-Leste hamutuk kaixa 80, liuhusi Forsa Aéreu Pasífiku Estadus Unidus Amérika. Kustu estimativu ba konstrusaun sala eskola iha Baucau hamutuk dolar 300.000, ne'ebé benefísiu ba estudante eskola sekundáriu 120. Projetu 103, konstrui ka reabilita husi Forsa Navál Estadus Unidus Amérika, Seabees, dezde tinan 2009, ho totál orsamentu liu millaun 50. F-FDTL hala'o parseria ho Unidade 4, Forsa Estadus Unidus Amérika nian, iha tinan 2021, Forsa Terrestre, Aéreu, Navál no Marina. Tinan 2021 mak tinan dahuluk ezersísiu entre F-FDTL no Forsa Terrestre Estadus Unidus Amérika dalan ba dame. Membru F-FDTL 45 no 10 husi PNTL partisipa iha ezersísiu Cooperation Afloat Readiness and Training, CARAT. USS Charleston, ró Forsa Navál Estadus Unidus Amérika nian, hala'o vizita dahuluk mai Timor-Leste dezde tinan 2019. Autór judisiáriu na'in 240 partisipa iha formasaun kona-ba investigasaun, seguransa fronteira, kombate tráfiku umanu iha International Law Enforcement Academy iha Bangkok. Membru F-FDTL na'in 16 nian sei partisipa iha formasaun iha Estadus Unidus Amérika iha tinan 2022. Formasaun sira-ne'e inklui kursus profisionál militár, pilotu atu hala'o navegasaun ba aviaun Cessna aircraft. Reportajen Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.